Everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Chidinma. Chidinma, all of una remember Chidinma wey dey inside prison. Chidinma wey kpeme that big man wey she dey prison ever since, you know, but there are some things wey not really clear ever since. Many of una remember this story. So this girl, the way she dey fine for inside prison, she no be like who dey inside prison. Like, her doings there, like, the girl come just change. The girl even fine pass people wey dey outside. So the thing is, e dey shockalize Nigerians. We no come understand wetin dey happen again. The rate wey Chidinma take dey fine for inside that prison there dey shockalize everybody. We no really know wetin dey play. Like, we no really know. Like, the thing is, e dey shockalize everybody. Chidinma win Miss, whether na Miss Nigeria, Miss Say, I don't know wetin I wan call them, because they do this thing for there, like all those contests wey be say they come win Miss Nigeria, Miss Nenemi. So this girl now come win her for inside prison there. As in, the way she take, even the warder, the police, the way they take dey happy, like, the thing dey shockalize me. Say, they say this girl kpeme this man. The way una dey carry this girl like egg for there dey shockalize everybody. I just dey feel for this family of this man, because una go hear very soon na they go release this girl. Una go see am na. Because the way this girl be for inside there, e dey different. The thing dey shockalize everybody, like, ah ah, wetin dey happen? Wetin dey play? We no come understand again. The way this girl dey fight for there, no go there, my people o, no go there. So the thing dey, like, dey shockalize us, like, wetin dey happen? Wetin make this girl dey fine like this for inside there? We no understand. The family say they need justice for their brother wey kpeme, and the wife too. But the way this girl dey do there, e dey different. This girl fine pass who dey outside. This Chidinma, the way she dey fine, the way she dey okay, the way e no even be like say anything happen, like, na that part na we no understand. Chidinma just fine. Chidinma dey okay there. Even when she win the Miss, whether na Miss Nigeria be Miss Say, I don't know for them. The way that the police dey happy, the way that they carry the girl, the girl come even fine set. Ah ah, e no even be like who dey there. Person wey dey Kirikiri o, my people. Person wey dey Kirikiri, I no understand wetin dey happen. Wetin dey play? Una know Nigeria wey we for come o. Everything na bribe, everything na wuruwuru, everything na bribe. Una know. I no understand. Somebody need to talk to us o. Hey, hey. Una, more than not surprised one day they go release this girl. Na wetin me dey see. They go release this girl. Una go see am na. Una go say Lady J talk am. They go release this girl for prison. Una go see am, my people. So, my ogbonge people, the thing dey shockalize me o. The thing wey me see today, e shock me. So make I put the video, make una see am, my people. Please help me to share the video. Let the video go viral. Bye. Before she left. I went to Akinpelu police station to report on Sunday when I heard about this, and friend of their conversation. Assuming the Holy Spirit, because it's not as if the girl is wise. It was the Holy Spirit that led her. Ògbéni níjà kẹ́rù ó boníjà. Owó kẹ̀mbẹ̀rẹ̀ bí ìjà. The Almighty God that led her. But God knows everything. God sacrificed her life for others. Ǹjẹ́ ẹ lè bá mi jí àbúrò mi padà? Can I see my lovely sister back? Can she call me the name she used to call me again? He call me. Ìyá Muyiwa. Ẹ lè send mi ní card. Oh, mi ì tí ì jẹun látàárọ̀, ẹ send mi ní nǹkan. Ta ló máa pè mí? Is Bámiṣé going to call me? When I got to Akinpelu police station, I reported this matter. The woman, I don't know whatever she is there, maybe the CP or whatever. After seeing all the evidence, the video, and her voice, she turned her down. As if she never had child before. As if she never cried or go on her knees for the delivery of her own children. Maybe she's still looking up to God. Maybe that is why she don't know what it takes for a soul not just killed. She suffered hell. Now, the unborn child that I Olúwa bá mi ṣe has left her working place to go and help the mother. A ti bí ọmọ yẹn o. The boy has been delivered. Now we are going to tell the story of Bamise to this child, that it was when you were coming to this world, oh, that they took your sister, your mother away. Governor Sanwo-Olu, I am challenging you. You have seen my family. Ẹ ti rí pé a ò lówó lọ́wọ́, we don't have money. But we have Almighty God. We are happy, hardworking. There is no lazy one among us. Agile. Kò sọ́mọ yahoo yahoo nínú family mi o. Christian to.